Utang naman din sa itong channel, pero tanganista, no? Pasensya kay Kamon kung na wala kita maka-live sa itong mga nagligan ng mga inadaw, nagligan ng mga sinimana. Sa Litete, ang mga nyo naman, basta 3 years o Kamo ang kung hindi mag-kulkisa, nag-brown out, kulkisa, ang ato naman nga wifi na bisyo-bisyuhan, ang mga nga hindi kita makadayo. No? Yari naman, no? Magatulungan kita sa inyo sa pilat mga ambahanon, no? Sa mga pulong ilong ko, ini ang i-prepare ko nga ambahanon, no? Kinatiguruhan ang pagkalunod na sa tuluan, no? Kung inyo nagtuntuman, no? Sa ato ng mga kulturan, pagkalunod sa sini nga barko. Yari, diyon-diyon nato ining isang ambahanon, naging-padala sa aton sa isa ka survivor, no? Pat-pat niya kung paano siya na-survive sa Santo Gaitabo. Yari, ang bahanon na nagatigulong doon buwan. Okay lang live ano? Okay lang, take to. Nagsala. Okay, no? Lalipat. Yari, no? Siyempre, basta mapano, doon kita, doon bata. Yari, ang bahanon na nagatigulo, doon buwan. Sa pusang Abril, 22
artikulo ang duluan. Inano, pat ina sa aton sa isa ka survivor sa nagpadala sa sulat sa itong 1978 pa na, 1980 pa na natabo. Mo ina nga ginturuhan lang nato, no? Ang kagimpang tadlong-tadlong, no? Ang mga buot silingon. Pero at least, ang tanan ng mga lyrics sa iya ay nakagalin sa survivors mismo, no? Yari naman, no? Nag-umpisa kita sa isa ka kumpuso. Yari bilang kumpuso naman ini na istorya sa Barukat Nuibo kag ginapangita o ginapangabaygid sa aton ng mga kauturan, no? Labi lagi sa mga taga-Barukat at sa mga taga-Dumanggas, no? Kabahin ini sila Dumanggas kag Barukat Nuibo, kabahin sa sini ng ambahan. Yari ang ambahan nga nagatigulo Tamasak. Akon ikapulong lang ko'y pagtalastas sa mga
Amoy ito, no, ang istorya na mantiya sang kabayo, no, nga si Tamasak, no. Sa subong makita gid ninyo ang Tamasak, no. Ayara gid si Tamasak nagatindugan sa babaw sang bungyon. Dira sa kwan makita niyo na sa Marutak Nuevo, no. Inagaling mga ambanon, halad gid aton sa aton nga mga nagasuporta gid sa sining aton kalingawan diri sa aton channel, no, sa kay Ma'am Mary Ricabar, no, subungan sa kay Ma'am Emilian Pedregosa, no, sa subungan sa kay Ma'am Health Chances nagsubungan sa kay Ma'am Jema, no. Mayong daw si labi na gid ang hindi naton malimtan, no, especially si Toto Edward Viral ayara sa Canada, no. Ito mayong udto lang sa imo, no, diri to sa aton kaga happy birthday lang, no. Gracias. Kabay pa, no, naluyan kita sa mga kagagaho nga maglawig ining aton kalingawan. Okay, antes kita magpadayon, matuki anay kita sa pila ka mga shout-out gikan sa aton nga mga kauturan. Tatay, good morning. Request ako tayo dapat gid maghalong hambal ni Dreamboy is Tukia. Happy watching. Ayos ka, sambal ni Tatski Backyard Farm. Happy watching. Thank you, Kid. Mayong og Abian Pirot pa shoutout ako sa taga Masinalom nga naga calibrate sang ilang fiesta buwas. Pwede ka request sang dapat gid maghalong. Salamat gid hambal ni Rodelo Golong. Happy watching sa kay Rene Vicencio. Happy watching. Mayong adlaw lang tatay Pirot wala galubad sa gihapon hambal ni Udi Solomon. Happy watching. Okay Thank na. you, Kid, sa inyo, no, sa mga nag-support sa sining aton kalingawan, no. Bisa na ang aton lang ang nakalipay lang na nalipay sa inyo kung diara mo nagasuporta gid nga way nagakataka, no, sa sining aton kalingawan, no. Siyempre himulusan mo sa inyo alagad nga pag maghimo-himo sa ibang mga ambano, no, luwas na sa sining ginapangabayan ninyo pirmi, kinahimulusan gid nato nga para madamo kita sa mga ambano, no, nga igadulot sa inyo. Yari anay, no, instead sa itong dapat gid maghalong, unahon tanay ni kay mo ini ang akong puso gyapon ini, no, kabahin, no, sa aton nga isla sa Panay, no, maging parabay kay yari anay una idulot naton sa inyo ining isa ka mahano na nagatiulo purchase o Panay. Century, according to our history, it's far away Borneo, may pinadamo dito, sa isa ka sultan, makatunaw iyan na lang, makatunaw mapinta siya aking sambahan, agot matikaw sa gamot. Muslim Borneo, sakay sa ilaba langay, dito pang pagbuhay, ang ilang mga ngalan, sinta tunga na tungtan, pamati kay akong ihampitan, datok puti nagpagkaya, datok lumpay balin susa, may burong tumalugto, tumang silpat mubito. Number 9 si Sue Magwil, number 10 si Dumang Sue. Sa Panay siya, kanang nagsito. Ang leader sa Panay sa si Dato Marinuto. May mag-anyag na di ayun, may iwan-iwang puntaw kung inangigil kayakan. Sa salagkot na bulawan, kagulintas ka na sangyat sa dalan. Sa sining pagbaglalay, nahimong kunsay so Panay. That's the dawn of history. Umalay si Tolmederi, na yung 25 nila. Ang Panay ng isa, yung birong at lanhampi kung tao punta.
na sila, halos walang singkatuan sa lugar nilang natawhan. Kaya bihag sa salakot na bulawan, kaya bihag sa salakot nga bulawan. Okay, mo ito, no? Ang banon ng artikulo ng tamasakto ng istorya sang parukat no ibo, no? Ang tatlo nato, no? Ginhalan na ito sa inyo, mabilong ina sa bilang yung tawag ng mga kompuso, mga istorya bla sang panunong basta istorya, no? Mabilong ina sa kompuso, kaginatawag sa nga atong mga dito sa Manila, nga mga pagtawag nila sa novelty, no? Yari po ito, kaya hindi na pangabayagin din sa kambano, no? Dapat din magkaroon, no? Para din sa nagpangabay sa siningang bano. Sa pagkulang na kilala, ay kumintin lamang pagkakibalo magkalan. Ang ibang kahilig ko, ang ibang kahilig ko sa sobrang na problema. Pero dala
ipamabaygit sa atong mga kultura no gadula atong sandok. Ipamabaygit sa atong mga kultura no kagayara na nadulo ra to no. Antes na makita na magpadayon. Yari naman anay ang pinaka shout out gikan sa atong mga kultura. Idol Pirot mayong haod to kag sa tanan mga followers and supporters, subscriber and viewers. Kabay pa nga Pwede makanta ang Biblia bal ni Reynaldo Ipaw. pwede na. Okay na. Why naman? Okay no? Kaya pinapamabaygit man ninyo ni bilang wala kong siguro isa din siya na mga religious kung mag-isalas sa inisya ka born again o kung iglesia no? Pinapagabay sa siningambahan no? Kung mga protestante man o kung sibit at tintes nangyari pagabin sa inyo.
panapaigid sa Senator Cotton, no? Nagatiglo ng paano Biblia bilang mapala ko rin na bilang reminding, no? Reminding song or biblical song. Kaya no? Dari pag titulo tato sinyo ko ginapapay paano ang titulo sino ang dapat masunod. Ang dapat bilang hindi ka na Katamis ka, mahit na pa
ang banon nga artikulo, sino ang dapat pasulod? Sulod na itong sige pangapay nga banon nga artikulo ang Biblia. Antes naman kita magpadayo, yari naman alay ang pinaka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Tayo sa FB Live kaman para sa ma-share sang live mo tay. O dama, live kami sunod sa Facebook ni tatay sa Virgilio Pichilier na lang para may kukisa ka pagkita sa idea bla. Nante dito na lang to sa Facebook mo. Pwede na. Oo. Hindi sa aton wala total nahak na gid mato aton na. Salamat kita idol makaya maayohon ka sang Dios sa malawig pa nga bukabuhi kag Sinsiyagid ka mo. mayong kondisyon sa lawas padayon lang sa paghatag minsay pagi sa pag-ambahan ni Rinaldo Ipaw. Okay na? Okay na. Pasensya gid ka mo no sa kung nag-untat kita sa ato nga Facebook live no. Ina tungod lang na temprano pa. May mga scammer nga nakapanganahak ng ato na ano, na tingala ko mo hindi nyo makita. Bisan kami hindi na lang nakakita no. Ayaw pa rin ang nagapano, suno sa nag-message rin nga pirot haralis na Facebook no. Gipasudlan sa mga naglalain-lain na mga ano na. Pero wala na ko na sinabot, wala na ko na sinikuan. Ila na iyalo na diskarte no. Why ako naka-Facebook live pa sa patro tinguhaan ko no, magabalik no. Pero lain na nato ng account. Okay? Maraming salamat. Why man sila nag-request no? Ano? Bilang duha na lang katantang idulot nato sa inyo no? Sa sini atong na live no? Idulot nato sa inyo bilang ginakapit ng mga reminding song no? Yari, ang banon nga nagapigulo, inaambay din sa atong anak no? Kasi ito kamo ba yung nagapangabay no? Na kung pwede, kung magkantay, okay, ang naman natin ginagalimtan, ang inyong nagapangabay. Yari, ang banon nga nagapigulo, druga. Tulog
isang delikado mong kahantangan. Walang kabiya sa kapungkanan. Anong malagpis ang atong gobyerno kaysa nawayong kitang Pilipino. Hindi ipagtulang ang abisyo at paghalin sa balido. Tugat, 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 maniwala, pinukat siya po. Ikaw ang hari ng mga tao. Usir, statsin, tulogin na ninyo ang buhay na hindi maayos. Usir, statsin, tulogin na ninyo ang buhay na hindi maayos. Okay na? Ano yan pero? Banon, nagatigulo, droga. Hindi na pagkabay. Okay na ba na kami na? Sunogin sa pagkabay sa atong mga kauturan. Yari ako bilang mga takbo sa atong banon, nagdulot sa inyo. Ini, stand ini, bilang pagpanon itong mga banon para sa inyo. Kaya liya sa inyo nga tigulo para sa hanon ito. Kapudlay di ka tayo, sa ilim, sa mga
Okay no? Dili na lang ay kita kutob sa atong nagalingawan diri sa atong channel pero taranista kayo ginakulabos na kita sa tinio no? Tub-tub naman sa masunod nga Domingo kung hindi naman sa blagan ng atong kabay pa no? Kapadayon kita no? Kung ako lang gusto ko gani adlaw ako buwan gid ikalikti kung kisa hindi maibitar no? Trubulan ng atong mga pagla ng atong mga gamit no? Tips siya agad, no? Kung hindi kita makalive. Pero at least, basta tayo lang, malive din ako sa sini channel, no? Okay, madaming salamat. At palihog lang, share pag-isip pa sa atong channel, no? Pero taranista. Kaya muli na ang atong kapag-uon sa sining atong kalingawan ang inyong pag-share, pag-subscribe, pag-comment diri sa atong. Siyempre, kung naman nagalantaw, daw medyo masakyaman ang atong lawas no? Pag-inspire pa kita sa pagdulot sa inyo sa mga panaw ng mga Ilonggo. Okay, maraming salamat. Mayong hapon lang sa inyo tarantanan.